uansukmung tongo. Naidi, Roman script no sanani odhikar jotoni tongo. Joto sanwi mano gonotontro raida twi. Abo Roman script tabukni kwtalni kaisa abo, tabukni kaisa abo issue ya. Abo dirgo 40-50 bosor dhori Tripura ni kaisa issue abo Roman script. Hwnkha hwnkhe ang bektigoto bhabe to Roman script bai Kokborok switona abo ang naiya, aboni bagwi ang bini bono chajakya. Ang Rashtrabadi dol khlaio, ang Hindu dol Sonaton dhormo khlaio, ang i Bharat borsho ni bhasha no ang botom priority rwnai. I Bharat borsho ni sanskriti culture no ang priority rwnai, bono no swkang kwchalo tlangnai, mane kuchugo tonnai. Ang Rashtrabadi dol, ang BJP khlainai, kono somoi chwng i rashtra ni baire ni bhasha no chwng somorthon khlaiya. Na English bhasha, English horof abo kono osubida kwrwi. Hindi bhasha, Hindi horof kono osubida kwrwi. Bangla bhasha, Bangali horof abo kono osubida kwrwi. Kintu Kokborok no se English bai swinai hwnkha khe o jaga o ang bektigoto bhabe ang chajakya. Aboni bagwi ang social media rogo bibhinno bhabe ang bono ma swio. Aboni bagwi ang ma swio. Roman script bai swikha hwnkhe tamo problem tongma se? Problem to kono kwrwi, karon abo Roman desh ni horof. Abo Roman desh ni horof ke naio Devanagari bai Kokborok no swijak tong. Ke borok sao Roman script bai Kokborok no swi tong. Jani jar sanmung, chwng bono naiya, chini Bharat borsho no jara 200 bosor poradin khai tongnai rok, borokni bhasha no chwng tai bebhar khlainai, chwng naiya. Othocho Devanagari jodi hamjakya hwnkhe, Roman script bai jodi kebo gosiya hwnkhe ba Bangla bhasha bai Kokborok swina soiya hwnkhe chini bhasha chwng toiri khlai mano. Abo hai toiri khlaina dorkar. Haiya diba? Chwng agami 30-40 bosor dhore chwng jodi obono sanmano hwnkha khe tei agami 5-10 bosorni chwng obono preparation nai chini Kokborok bhasha chwng kaisa khlainani dorkar. Tini Chakma bhasha rok Chakma lipi bai swio, Bangali rok Bangla bhasha bai swio, Hindi jara Marathi rok Marathi bhasha bai swi mankha hwnkhe, tini jodi tam Keraliya, Keraliya bhasha bai swi mankha, Assam rok Assami bhasha bai swi mankhe, chwng Tripura rajyoni Kokborok sanai chwng tam chini Kokborok bhasha toiri khlai chwng tam khlai maya wngnai ba? Obono khlai di, kintu bidesi bhasha no chwng tam bagwi khlaina nangnai. Kunu kunu abo chokranto kisu tongo. Ei Roman script no twinai dabi khlai rwnai, kisu ekta, kunu ekta dhormo ni phano aro involve tongwi mano. Kunu kaisa jati ni phano aro kaisa sorojontro wngwi mano. Amo o jaga ang sorojontro nukjago ta. Thik tong, last o sama thik khe.